Maiyafuain ókkolor gaar maze de niki dut asé, dut híinore morotfuainde dóron, híinore suwon, yián ki jayes naki najayes? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم. الآية. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, Allah tabarak wa taalar nusrot, Ahlul Quran wa Sunna mojlisor murubbi ólor dua loi añí aram así. Aró zeto gurub añár boyan foóñse, añí gunagaror lai dua gorór, onora dua loi bála así, Allah onora beggúnore bála rakíballa, aram rakíballa dua gorír, Allah onora beggúnore sehet afiyot rakók. Hiyar fore zaiyóre Allah tabarak wa taala 2 fara 14 fistar maze formadde, "نساؤكم حرث لكم", maiyafuain óilde, tuáñrar maiyafuain óilde tuáñrar kéti. Yáni tuáñrar bouwain tuáñrar kéti. "فأتوا حرثكم", tuáñrar kétir maze tuáñra aiyó. Yáni tuáñrar górwali loiyóre tuáñrar zorurot fura goró. En hoddé. Tóile górwali loiyóre zorurot fura goríballa Allah tabarak wa taala direct Kuran Corifor maze hoiyé, górwali ól tuáñrar kéti, tuáñrar kétir maze tuáñra aiyó, zorurot fura goró. Kintu corot óilde, "وقدموا لأنفسكم", samner rastát zorurot fura gorá foribó, fisor rastát zorurot fura no gorá foribó. Tóile ei hísafe añára e mutabek amol goijjúm. Yar fore zaiyóre aziyar boyan óilde, foila cúrur hotá óilde aziya 1 lombor maze suhubot goríbar cómot de niyot ki ówa foribó de, górwali loi zorurot fura goríbar cómot de niyot ki ówa foribó de. Hé mutallek Hozorot Ali roziyallahu taala anhu nizor wosiyar maze leikké de, ziyán Adab Mubasharotor maze 38 lombor sofar maze leikké, hoóde honó uggúa maincé nizor górwali loiyóre zorurot fura gorédde óile íbattú niyot táa foribó de, Allah, añí górwali loi zorurot fura gorónor moksód óilde zena, añí zenáttu basi. Zenáttu basibar erada loiyóre añí zorurot fura gorír. Hiyar fore zaiyóre dindar nekkar fuain ókkol tolob goríballa, faiballa bóli, dindar nekkar fuain faiballa bóli zorurot fura gorír. Híyan dilor maze raká foribó. Diyan ore ekká ekká no lara foribó, rasta gáror maze maiyafuain dekó de ekká diyan no niza foribó, zorurot fura goré de ottór maze. Ettór maze manúic íba zorurot fura goillé sówab faibó. Eçé attú górwali loi zorurot fura gorér, diyan rakédde ar uggúa maiyafuar ekká zorurot fura gorédde, ar uggúa maiyafuar fura gorédde ekká diyan rakédde óile, ettór ettór maze sówab no faibó, bolke aró guná ói zaibó goi. Ei hísafe zorurot fura goríbar cómot de, foila cúrur maze niyot táa foribó de, añí zenáttu basibar erada loiyóre zorurot fura gorír, 2 lombor maze dindar nekkar fuain faibar erada loiyóre zorurot fura gorír. 3 lombor maze diyanor ekká ekká no lara foribó, oinno maiyafuaindor ekká diyan héyal no niza foribó, zorurot fura goijjá ówa foijjonto. Hé niyot loiyóre zorurot fura gorédde óile, yíanor maze sówab faibó. Ot fai no za hotá ya. Allah añáráre e mutabek amol gorit faribálla toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. 2 lombor maze zaiyóre uggúa ajnebi maiyafua, begana maiyafua uggúa rastat foñtot deikké de óile ki gorá zaibo de? Íbar ekká diyan giyé, héyal giyé goi, ki gorá zaibo? Hé mutallek Junaid Bugdadi rahmatullahi alai íbaye hoódde, hoóde manúic ókkolóttun górwali loi zorurot fura gorón eilla zorurot, zeilla niki maincóttu hána zorurot. Hána zeilla maincóttu háa fore maze maze, eilla zorurot maze maze gorá fore. Toi bát há de óile fet bóre, górwali loi zorurot fura goré de óile dil fak ói zagói, dil sáf táke. Híyanolla bóli Huzure Pak sallallahu alaihi wasallamor hádis asé de, Mishkat Sanir maze hádis íba asé, zehón uggúa maiyafua tuñí deikkó, ajnebi maiyafua, begana maiyafua, híbare dekíyore tuáñttu cúndor laiggé de óile, híbar loi zorurot fura goríbar ekká dil zargói de óile, hó tuñí taratari góror maze aiyó, góror maze aiyóre tuñí tuáñr górwali loi zorurot fura goró, zorurot fura gorí baade ki hoó de, tuñí diloré dile tosolli do de, buz do de, maiyafua zibá rastat deikkílam, híba zendilla, añár górwalittú asé de yó de endilla, en hoiyóre diloré tosolli do. Sáñte sáñte yiáno tuáñr diloré buz do de, maiyafua rastar maze deikkí de cúndor laiggé de, íbar maze cóitan asé. Cóitane maiyafua íbaré cúndor gorí daháiye tuáñre. Tuáñr górwalir moto cóitan nái, tuáñr górwalire becúndor gorí tuáñr muúntu nodahá. Ei hísabe yíano yad rakó, maiyafua asé loi asé deikkó de honó becúndor de noó, cóitane cúndoijja gorí deháiye de tuáñre gunát bazaibálla. Ei hísabe góror mazé aiyóre zorurot fura goríyore, diloré sáf gorí feliba, rastat deikkí de íbattún aró górwali añár góror mazé asé de íba aró íbattún aró cúndor, íbattún aró barik, en hoiyóre diloré buz diba. Yárfore zaiyóre tuáñr dil ki ói zaibói, sáf ói zaibói, tuáñr dilor mazé ar oinno eggúa maiyafuar mutallek bodgumani, hóraf guman no táibo. Ei hísabe añára e mutabek ki goríyum, amol goríyum. Fikir yiánor mazé no lamiyum, maiyafua íba haró zerfua, haró bari, horé gór, íba talac gorá foribó, íbar loi hámaka, íbar loi hámaka gaa baza foribó, íbar loi hámaka zorurot fura gorá foribó, en hoiyóre añára fikiror mazé no foriyum. Deikkí de óile góror mazé aái zaiyum boi, aónor baade górwali loi zorurot fura gorí diloré dile buz diyum de, íba zendilla, añár górwali yó endilla, añáttu kiyólla íbaré lager. Híbattú zendilla asé, añár górwalittú endilla asé de no né, en hoiyóre diloré buz di felaiyum. Endilla buz di feli faridde óile, étunor mazé ar añáttu zenát baza no zaibó, hórafir mazé fora no zaibó ar. Ze zenát baze de óile Allah naraz ó, ze zenát baze de óile duniyar manúic ókkolor uore azab ókkol nazel ó, kintu Allah añára beggúnore basait faribálla toufik dan gorouk, amin ya rabbal alamin. Tin lombóror hotá óilde, maiyafuain ókkolor gaar mazé ze niki dud asé, dud híinoré morotfuainde dóron, híinoré suón, yián ki jayes náki najayes? Adabul Mubasharat 39 lombor sófar mazé lekédde, hóde maiyafuaindor gaar mazé kessú zaga asé, ze zagar mazé morotfuaindor át baze de óile maiyafuaindottu gom lage. Hér bútore maiyafuaindor dudor mazé át baze de óile, éilla gal baze de óile, maiyafuaindottu yíanor mazé kúci lage. Ei hísabe yían jayes. Morotfuaye maiyafuar dudor mazé át don, morotfuaye maiyafuar dudore suón, yían hóde jayes. Olekin yíano yad raká foribó de, maiyafua íba honó fua mane yían yad raká foribó. Tuñí zodi suón mane zodi fuaye dud háman gorí maiyafuar dud hái felodde óile yían najayes. Etóile dud aiyé de endilla maiyafua no de óile cúba sára suñít faror, tuáñlla yían jayes jayes. Kintu dat bec baza fán gorí no suñá foribó de eri. Ar zodi maiyafua íba fua no de óile, étunor mazé dat suñár mazé ki gorá foribó? Húciyari gorá foribó. Zene dud zene niki bair óiyore nizor gal bari kuare ferot no zagói. Kiyá morotfuaye nizor bouwor dud hón, yían ki nái, jayes nái, yían mokruhe taharimi lekí kitabor mazé. Ek motto ek báiye sual goijjé, hóde huzur, añí hóde añár górwali dud suñídde re, hóde kuare dud kudún añí hái felaiyí to. To bouwor dud háile beçi háram ói zagói hódde, bou háram ói zagói hódde, éilla fúni eriya keno ma bola, beci sinta lage ziya. Honó hom buli hoiyóre háiyon de no, atikka suñár mazé bun gorí bútore kiyá goillé ói de. Te íbaré juab dilam de, ze honó kiyór dud, ze honó uggwá maiyafuar dud há de óile, maiyafua íba tuáñlla bóli háram óite, tuñí, tuáñr gura hal ówa foribó. Tuñí zodi 2 bosór ya 1.5 bosór ya accíla de ottór mazé honó uggwá maiyafuar dud háiyo de óile, íba tuáñr rozai ma ói zaibói. 2 bosór, 1.5 bosóror cómoi íbar bútore zodi há de óile, honó uggwá morotfuaye honó uggwá maiyafuar dud háiye de óile, íba rozai ma ói zagói. Maaré zendilla biya gorí no fare, íbaré biya gorí no faribó. Kintu balek ói giyé goi, tuáñr ehón dud háibar cómoi nái. Tuáñr dud háibar cómoi 2 bosór, 2.5 bosór fúrai giyé goi. Tuáñr bouwor dud suñódde óile, tuáñr gal bái dud góille goi de óile, étunor mazé beçi íba tuáñlla háram no óibo. Kintu endilla hoón nan najayes. En hoiyóre manúic kúci óiye. Ei hísabe onora mosala yían yad rakíba. Endilla atke utke de endilla ossó suñár mazé bun gorí góille goi de óile, beçi háram ói giyé falla no buzíba. Kintu endilla hoón nan najayes, ei hísabe zani fúni no háiba deri. Zeddúr faro eddúr dud no aiyé fán gorí ki gorá foribó, kucíc gorá foribó. Etóile yían ekkán, ki hoó de mosala, maiyafuainde dud suñí fare ki no fare, juab óilde fare, kintu dud no há fán gorí, dud galor bútore no góla fán goríyore, en goríyore gorá foribó, yían jayes. Ziyánor duara maiyafuaindottu kessú loziz hásel ó, hílla dóille, endilla suñíle maiyafuaindottu yíanor mazé kessú loziz hásel ó, moza hásel ó, gom lage, en hoddíre añárar bácar mazé óiliya. Kitabor mosala sábe huaiyó foribó onorar hañsé, keén goittám. Hér fore zaiyóre 4 lombóror mosala óilde, Maiyafua hamol. Maiyafua hamol óiye, feçor máze baiccá óiye, héttor máze morotfuaye zorurot fura gorí faribó ki nofaribó? Juwab óilde, maiyafua hamol óile zorurot fura gorí fare, yían córiyote zettá jayez, córiyotor máze yían jayez. Olekin zettór máze 4 mac bárai zagói, 4 mac, 5 mac, 6 mac, 7 mac ikká aiyé, éttor máze zorurot hom fura gorí faron maiyafualla de, feçor máze zibá baiccá táke íballa bóli bála. Kiyá, fua íba to foran hísafe. Hér zettór máze maar gaa máze zettór máze morotfuar jhatka ól fore, híyanor duara fualla yó hoctho, maalla yó ki hoctho. Ei hísafe baásottór máze éilla máze addenna zagói, hóde addenna zagói. Buzí faron né hotá yá? Ei hísafe hamolor obostár máze zorurot fura gorón jayez, olekin bec nogorí aró hom fura gorón, yían behétor, dhaktori lainor etebare. Ar sáñte sáñte hom fura goríba de éçe yó, ki hoóde, maiyafua háli accíl de obostár máze tuñí zeéndilla gorí zorurot fura goittá, éndilla gorí nogoríba. Maiyafua yó duk nohoban, hamolor obostár máze maiyafuaindor gaa norom táke beci. Feçor máze baiccá asé de, baiccá yó duk nohoban. Hé torika loiyóre aste aste ki gorá foribó, zorurotoré fura gorá foribó, nizor hamó ham ói zagói, maiyafualla yó hoctho no, fualla yó hoctho no, é torika loi zorurot fura gorá foribó. Kiyá, hoctho don, toklif don, ar zonor yían córiyotor máze najayez, haram. Ei hísafe. Híyar fore zaiyóre 5 lomboror mosala óilde, fuaye dud hár de obostár máze, fua uggúaye ze niki 2 bosór, 1.5 bosór, 2.5 bosór dud hár. E dud há de cómot ibár máze nizor cóhare bouwor loi zorurot fura gorí fare ki nofare? Kitabor máze lekédde, fuaye dud há de óile yó, októ ibár máze 2 bosór, 1.5 bosór bútore maar loiyóre cóhare bouwor loi zorurot fura gorón yían córiyote hísafe yían jayez. Olekin dhaktori lainor máze zaiyóre lekédde, hóde éttor máze zorurot fura nogorón bála, yáto hom gorí faron behétor. At faine diya, zettór máze baccáye maattún nizor bouwóttu dud hár, héttor máze zorurot nogorí faron bála, dhaktori lainor etebare. Córiyotor lainor máze jayez, híyan yad raká foribó amottú yá. Sai amottú huzure héttor máze zorurot fura gorón najayez hoiyé, buzíba saiyó, en no. Córiyot hísafe óile, córiyotor máze, Islam dórmor máze, maiyafuattún dud há de óile fuaye obostá ibár máze, dud há de obostá 2 bosór, 2 bosóror cómot, 2 bosór, 2.5 bosóror cómot zibá dud hánnan jayez, fuaré dud diya fore maattún, hé cómot ibár máze zorurot fura gorón córiyot hísafe óile jayez. Dhaktori lainor máze zaiyóre yían behétor no, en hoór. Hotát faine, hóde kiyá, dud há de fua uggúaye dud hár, éttor máze beçittú fua ze ar uggúa feçot ói zagói de óile, dud hóraf ói zagói. Endilla ekkán tojurubar duara buzá za, en hoór ítara. Kintu córiyot hísafe óile yían ki asé, jayez asé, honó ki nái, osubida nái. Yíano yad rakíba dil, incáallah. Onoralla faida óibo.